Dajemy środki, które Pan Marszałek nadzoruje i przychodzą nam z Unii Europejskiej. Myślę, że wykorzystaliśmy ten moment naprawdę w bardzo dobry sposób. Ten dworzec niespełna 3 600 000, proszę Państwa, autobusowy, wpisuje się w węzeł integracyjny. Stąd chciałbym również przywitać, bo jest Pan Marian Kotecki, firma Gryf, największy przewoźnik naszej tutaj również firmy, znaczy nie firmy, a miasta i powiatu. Z tyłu za nami stoi autobus, który po przecięciu wstęgi przejedzie, żebyście Państwo wiedzieli, że naprawdę dworzec już jest przygotowany do funkcjonowania. Również firma Gryf wygrała konkurs na zagospodarowanie i prowadzenie tego dworca. Oczywiście dworzec będzie służył wszystkim przewoźnikom. Tutaj będzie pod egidą i firma będzie utrzymywała ten dworzec tak, żeby był on w gotowości, przejezdności, sprawny, czysty, żeby był gotowy do przyjmowania naszych podróżnych. Szanowni Państwo, w związku z tym poproszę pierw może o modlitwę, zanim przegniemy wstęgę, bo jak przejedzie autobus, może być różnie. Syna i Ducha Świętego, niech towarzyszy wszystkim, którzy będą korzystali z tego dworca, teraz i na wieki wieków. Proszę przyjmijcie wszyscy znak pokropienia wodą chrzcielną. Niech przypomina to naszą przynależność do Chrystusa i do Kościoła i to, że wszyscy jesteśmy w drodze do życia wiecznego. Trzymamy każdy prawą stronę. Jest? Uwaga, 3, 4. Jest. Tak jest. Szanowni Państwo, proszę oczywiście o pozostanie. To na pamiątkę nożyczki możemy spokojnie odbawić. Dziękujemy naszym dziewczynkom. Zapraszamy autobus do przejechania. Uwaga, żebyśmy bezpiecznie... Oczywiście, jeżeli chcecie Państwo spróbować przejechać, to oczywiście otworzą, ale... Nie o to chodzi, no tak jest. Brawo.